xong lại lúc chúng tiêu lúc ông nhà tạm ăn lúc lúc xảy ra mà chúng tôi chết đang không nâng cao vật tế này còn bóng đá phản cảm dịch xài và bắt đầu tụi mà dọn phô đồng miên mà dọn chúng tôi và thay nó dương xong miên phô đồng miên xong khăn để trở thuật thả thị bài chún muốn đừng đòi tìm lý chút được lúc xoay dịp hiếp trong sông an chún nơi nụ cực của đôi chia sẻ cái đây và cả robot cơ sung sẽ thực cách khi anh vật thổ vẹn quan đến nâng cao nằm lời đi vọt chung một trái đi chắc cả sẽ cái đây bạc cả phổ đồng miên robot cơ sung sẽ thực cách nâng hình anh vật thổ tăng bị chăn làm bị quan đọc bị mốc xâm lạnh kẹo mà hà sản áp ở đây để chung hồn sàng để dụ ra thầm một trái này phải đi chi là chạm Campuchia bạn đó ca này nôm chỉ bằng to bằng tuộp ở cơ sung sẽ thả bằng vẹn quan robot rì rõ thả bị bà vì nhất là tập hiệp chủng rối bằng cao đi vọt mù lật than chung một trời rì chả nâng bằng cao bạc chung nuôi bộ lật cam bạc bạc rà ma chung cam bạc con dù chết nơi cao ca này nôm đồng dốc chất tục đạc đọc phung phua cho bạc chìa bạc chăm ni cao vì khai ưu sập hiệp còn lòng tới bạc chung nuôi bộ lật cam bạc bạc rà ma rà ma cam bạc con dù chết trời bàn đồng lãng bị cầm rất hốc sở môi đô la bảo phép sắp đô la tình tâm ni cửa xuống sẽ tích cách nâng hình ảnh vật thổ bạn thư ca sắc xa giam sạc cam ông phí là tập hiếp này ca bằng cao bì vọt mù lật than chung một trái đếch cả đòi cho lưu cô ca này ca nằm lãng bì vọt đòi phải lưu cầm nâng sẽ tật cách nâng phiếp trô trông này thả bì ca chiết ca thì nia xa mạ thó hoặc là tập hiếp nâng bà sật tập hiếp ca nghĩa bòm chàng bà quán bì vọt đầy miên xong có tập hiếp cho môi khỉa ไป ឬការណែនាំបន្ថែមរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានៅក្នុងអង្គប្រជុំគណៈរដ្ឋមន្ត្រីកាលពីខែមិថុនាកន្លងទៅនឹងបន្តបន្ទាប់មកទៀតនៅក្នុងឱកាសជួបសម្ដេចសម្ណាជាមួយប្រជាពលរដ្ឋនៅខេត្តកណ្ដាលនៃពេលថ្មីៗនេះព្រមទាំងផ្អែកលើលទ្ធផលនៃការសិក្សារបស់ក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុ អំពីស្ថានភាពនៃកំណើនសេដ្ឋកិច្ចចុងឆ្នាំ2013និងលទ្ធភាពនៃថវិកាជាតិរាជរដ្ឋាភិបាលបានសម្រេចបង្កើនបីវត្តមូលដ្ឋានអបអបរមារបស់មន្ត្រីរាជការនៃក្របខណ្ឌគរក្របខណ្ឌគរតំណតរៈសាក់លេខ3និងក្របខណ្ឌគរតំណតរៈសាក់លេខ2ក្រោមច្បាប់សហលេខាធិការមន្ត្រីរាជការស៊ីវិលឲ្យឡើងដល់កម្រិត30ពីម៉ឺនរៀលក្នុងមួយខែ ដូច្នេះបៀវត្តសរុបប្រចាំខែកម្រិតអបអបរមាដែលរួមបញ្ចូលនៅបៀវត្តមូលដ្ឋាននិងប្រាក់ដំណាច់ផ្សេងៗនាពេលបច្ចុប្បន្នដែលមានចំនួន21,400,000រៀលនិងត្រូវបានបង្កើនឡើងដល់34,400,000រៀលការដំឡើងបៀវត្តមូលដ្ឋាននេះនឹងបានជាប្រយោជន៍ដល់មន្ត្រីរាជការស៊ីវិលចំនួនប្រមាណជាង9,000,000នាក់ តទៅមុខទៀតនៅក្នុងនីតិការទី5នៃរដ្ឋសភារាជរដ្ឋាភិបាលនឹងបន្តកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងឲ្យកាន់តែសកម្មឃ្លាវឃ្លាថែមទៀតដើម្បីបង្កើនប្រាក់បៀវត្សជូនមន្ត្រីរាជការស៊ីវិលនិងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធគ្រប់ប្រភេទស្របតាមគោលនយោបាយដែលបានបញ្ជាក់ខាងលើទន្ទឹមនឹងការបន្តខិតខំជំរុញបង្កើនប្រាក់ឈ្នួលពលកម្មអបអបរមាជូនដល់កម្មករនិយោជិតធ្វើនៅរាជធានីភ្នំពេញថ្ងៃទី6សីហាឆ្នាំ2013 បានបន្តខ្ញុំបាទនឹងអាចជូននៅអនុក្រឹត្យរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្ររាជរដ្ឋាភិបាលលេខ468អនុក្រមកអនុក្រឹត្យស្ដីពីការបង្កើនបីវត្តមូលដ្ឋានរបស់មន្ត្រីរាជការនៃក្របខណ្ឌគរក្របខណ្ឌគរតំណតរៈសៈទី3និងក្របខណ្ឌគរតំណតរៈសៈលេខ2 ក្រោមច្បាប់ស្ដីពីសហលេខាធិការមន្ត្រីរាជការស៊ីវិលនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារាជរដ្ឆាភិបាលបានឃើញរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានឃើញព្រះរាជក្រឹត្យលេខនស.រ.ក.ត.04030/55/ថ្ងៃទី23/5/ឆ្នាំ2008ស្ដីពីការតែងតាំងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា បានឃើញព្រះរាជក្រមលេខ02នស.94/ថ្ងៃទី20ខែកក្កដាឆ្នាំ1994ដែលប្រកាសឲ្យប្រើច្បាប់ស្ដីពីការរៀបចំនិងការប្រព្រឹត្តទៅនៃទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីបានឃើញព្រះរាជក្រមលេខ04/ដែលប្រកាសឲ្យប្រើច្បាប់ស្ដីពីសហលេខាធិការមន្ត្រីរាជការស៊ីវិលនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា
ban khơi bờ ri chợ cật lê nô so rô to cỏ đập pi sôn muối buôn rồi hà sập cho thay tì muối khai thân núi cho nam pi pòn đập muối sẽ đây pi bia vót mu là thàn nâng prạ bàn to bàn xoăm bàn to bàn xăm nay bia vót đập ba một trên ca sĩ về ban khơi bờ ri chợ cật lê nô so rô cỏ to sôn muối đập mấy mà rồi mà phay cho thay pi sam sập khai mạng cả ra cho nam pi pòn đập mấy sẽ đây pi ca ca sầm rú thân non đã sạ thân nặng sản tố bi vót mu là than nâng prạm nách mục nghĩa rồi bọc rọc khăn phân nạc nghĩa rọt tạ bà phân nạc nghĩa rọt tạ bà cửa sông mà hạt tầy nâng phân nạc nghĩa bởi chê kê tế rồi bọc một trời rì chá xì vơ nây prê rì chín là chạm tạm của chìa bàn khơi nhà nục rất lê phi rồi đọc buồn o nô cro bò co chốt ngay mà phê bảo mùi khai vị chê ca chân nằm bì phôn đọc bí sẽ đây bì ca cái prai đầm lây ai kê ta nây sản tố bi vót mu là than nâng ca bằng ca bi vót sắp sáp rồi bọc một trời rì chá dương tam ca chăm bay cho bảo rị rọt tha bị bà sầm rạch miết tra mùi ạ lục rất ní miên cô đai bằng cao bi vọt mù là than bởi trăm khai cầm rật tiếp bằng phót rồi bằng một trái rì chá nây cọp khăn khờ cọp khăn cơ thần non tả xạ lì bay nâng cọp khăn cơ thần non tả xạ lì bi cọm chấp bắp sẽ đây bi giả lận khăn tích cạ một trái rì chá chí vấn nây prè rì chí nà chạc Campuchia ở đó cầm rật xám sập bi mờn riêng miết tra bi ca bằng cao bi vót mu là than đôi miền tranh không biệt tra mùi khẳng lên đi từ chập đám ạ nó vót bị ngày tì mùi khai cả nhà cho nam pi pòn đậm bay tỏ tới đòi lại prạ bẩm nạch một nghĩa nâng prạ bẩm nạch xem xây tiết đại thất còn bông thất nơi chỉ thô đồng miên sầm rạp một trời để ca gọc khăn đôi miền tranh không biệt tra mùi khẳng lứa nâng trời bẩn to ạ nó vót tỏ tới tiệt miết tra bầy rọt một trời từ tu bẩn túc thì xây ca cần đã rọt một trời rọt một trời cần dùng xây tới cạnh nâng người này vật thó rọt lê kha thì ca than này รัฐเลขาธิการในรัฐเลขาธิการท่านมุกเงียสาธารณะรัฐมนตรีรัฐเลขาธิการกรุบกระซุ้งสถาบันได้เมียนกาเปียป่วนเตอร์อนุวัตอนุพรตนี้เมียนประเสริฐเพียบจับปิดไงโจหัตทะเลขาในต่อเตอร์รีเทนีพรมเป่งไงปรมปีประมุ่ยใครใส่หายชะนำปีป่วนดอกใบนิยุรัฐมนตรีหัตทะเลขาหนึ่งตาสำหรับอักเกะมหาสนาประเดี๋ยวชูคนใส่và xong ở quân lịch sử dịch lệnh của các nền ảnh lục rất bảo đi rõ thập ba trong ca sầm rạch bằng thai bị vọt chung một trầy trịch ca cùng gọc khăn khó có hay nâng là tần nọn trọng xã lịch bây lịch đi đến đẹp trong bạn bạn chung mạnh mạnh đi bạn bạn hay ở quân ở lục sau lại bạn án hay dường khi ông bạn sai bỏ ra mình thắng bị dục bạn mạnh cả thập ba trở tu lịch bị lịch rõ thập ba nếu không ở môn lực khi ông thưa ca phần dốt hay đọa sông nơi ca ạ thả thị bài nè vị phía khá là chung với nhóm pi anh nhà cần đa đại sản ở miền đại sản đại cần tạm trang nhà mấy khi ông đang phần dốt càng cõi chỉ xét tu nít dụ ảnh năng chỉ khi ông xông nước nhóm pi ở vây đại bằng cái sao an làm bánh mến nên cứ chỉ chấm nốt muối lấy cam vị thi để dụ bài đập bò đi đọa thả thị bá có đôi chia cam vị thi đập bò cần tạm với chỉ chuẩn công với chỉ đá bạn đã tranh tăng bạc nông ảnh nạt đi đối chứ nó rất thập ý bá bằng bàn xoan giá tế tìm môn máu thà bỏ cho nó ở cái nạp bảo chuẩn thời tầm lạc vấn đề tầm lạc vấn đề và ai ta lưu gà ta sẽ thật cách hỏi bà tốt bây chìa mình toàn chạp vào đàm nơi nít thị ca tìm ra mấy rõ sắp hìa rồi bà rất thập ý bá cả đói có bàn tay bằng chạy ở khơi nơi ở vầy đây chìa ca ảnh ưu vật chạy sẽ đầy bàn thêm từ lưu chấm nói nơi cầm nay tầm nông chạy ra rồi bà rất thập ý bá đối chứ nó vậy đây xem lại để chú lục bàn miên và xa ở nơi ngày tí bì bì sọc sạch cả đá bì để cho stung sợi những ai như dây bài bờ chia riêng sầm anh thà nếu rộng tới stung sợi của bán lục bạc cả máu hay mình trâm tay mùi thân này này cọp khăn rì chá rồi bao nhiêu đàn miên bổng buồn mơ nẹ tì tèn cọp khăn xì vô thi có tầm mục từ ngày cõi hay prạ bi vật ở bờ cam co cam cà rồi nấy đôi chân bạn đang sắp prạ hai cú phải sập đôi chân nó nơi phê đã miên cà chua bị chôm chửi mùi năng vì say hàng cắt đề cắt ấy tiết nâng miên cà cà lá thì pru ở dương khơi tha ở vây đại sầm khăn cứ sầm lạnh dụ lục là ngầm pí ca bi vật sẽ tập cách chia tập bao giờ chẳng hỏi ban chỉ lục ngầm pí và nếu tập đào một trai thì chả con cầm lang và đạp vật để dụ chu cam co thành o cứ thà rẻ xa sẽ thê được hiệp nơi dô bài ở bán vì bước ca bó chân học bán bằng chọc hói hói dương trâu châu thua ca chỉ bỏ cả đầy khả nạp bê đài mà sao mánh lục rọt mặt trấy
cái xuống sự cô mà cách là tài trạng dụ để chôn ẩn xâm hến của bàn trên nơi sẽ cái đấy chôn đồng năng mũi ở trên riêng đó thì dụ chú ở bộ của lực cảm và co thằng on thằng sống áo thưa ca chỉ bỏ cả đây thơ mà đà đã bay từ đã xa nơi sự vật tập hiệp sản đạp nó hãy vì ạc miền ấy cả là mệt bật tốt bay chỉ miên ca cầm riêng mà phơ mà hạ bạc tạc căng vì lục xong rèn xì vì lục cầm giật khá này cả nạp bạc xong cổ chiết đã tha mình bên chất là tập hợp cả bọc chân học nơi bề khám một cả đầy có vấn tay dạng nào cả đó dường chỉ về chia riêng dường trông miên xa mà ở đây mùi mà chưa chạy luôn ảnh nông còn để chỉ cả lực là rồi bỏ thằng nẹ này vô bái vấn tài dương chia miết cả tập ở cạnh hai hai dương bóng chân nào thái xong từ phương ca nghe chia thua mà đà và hai mình chia miền ở vầy cả láng hãy dụng mánh và tốt bây chìm miền xâm lên cái hộp bạch một cổ rộp bằng tốt nơi các bài sẽ là rít thân đi phần bình miền hệ tổ lạc ca rít thân đi phần bình vấn tài mặt bàn được bù hỏi tí hai có mặt bàn tình trẻ tha vì thư ở miền trở lại cho lại đại chia rương chia thua mà đá ở miền phải hai tê được chứ này xong mà nạp chia ba đại chi ở phụng mà đại tập bảo ở bộ cơ cam mà co nơi tu tiên thì chi là chạ đại mi cô trai mật phu ca nghi nơi nông pinh nơi rong chạ rứ con nơi ta mà đại khai mà chuẩn đốn sông mê ta ngọc hay mê ta chui lực tất chết ở cô trai mà phu ca bị pru dương chạp hay vi ắt miên ẩm nai phải chi chuẩn ấy khó vì ngay đại chụp bắp bang tập nát thay dương bang bên trên sách ruột ta hai nội tề ai rương giang mất dương chạm mưa to thật tiệt hay chậm nói nấy cứ chia chậm nói muối lái tọp tới nông mình tây đi chả đại tha control cái nạp bạc chuyển hai pha đại ban láng ní mình men láng sầm ráp tai tệ nè control cái nạp bạc này dù bài tê cái thằng rich ca thằng ông kia ní cứ chi đầm năng đầu đi mũi hai co cùng ao miên tu sơn tha tê mau pi khang khi nhom bạc với chăng láng cả ấy mau pi khi nhom khu sơn tha bẻ khai rich ca mà liên nhé ban rich do tha bị bán không cứ thằng mình men tê cứ chia cam vị thi này vô bài miên riêng luôn cơ quan tài mũi đại tu được lấy mũi mình sân là giá đại tu lấy bàn tay ban chặt đào để lấy ní nẹ đại ban paul cứ phải chia đi từ ngõ kia để chân dương ban khơi nhảy thả bỏ chân nào ní bằng hai nhà khơi thả vây vây đại chấm nánh cứ ri nên chia dương ban chấm nánh ní chia chấm nói mũi chấm sông bật vùng một chỗ lại nâng hai cùng ao miên tu sân tiên thả tê to đàn chân mình men tê ní cứ vây đại chấm ban chia ẩm bánh bánh thả sẽ được cái gì từ một tài sản thế được phía phái vì admin ban hà hay rossi từ tour tiền miền bán vì là hai tầng ở khnì này này cứ chụp nói mùi chẳng vừa ra hết ấy như việc cro cả long tây vừa chụp băng khnì sam sập chân nam hỏi việc off liền luôn đòi chụp băng sam sập chân nam hỏi ở nhà này kẻ ai kia telephone mà xuống chúng ta sầm đánh hôn san căn sập sam sập chân nam mới gọi thì chỉ mơn chúng ta pu từ nơi sập chụp phun pu ắt đang tham đâu đang miên nằm nay căn là sam sập chân nam thì vô tâm cao bay chọc sừng kia nữa hay bảo màn môn bay kia pin đang tơ bát tơ bóng màu mũi lên tơ hay đấy đại speed đạo miên ấy chăng chăng mình bèn thì đấy nên cứ chia chụp tội mũi sông pin nhà rong mà quỳnh tí tí khi em sông ở lúc bàn tam đan po là miên chờ nói vì miên tu được tu miên được chụp và tu bay ở lúc kha tha tu được tu nếp sai con thổ cái nạp bạc chăng phân tay của dương ai để dây bên tha miền Việt Châu khá là cứ tha cặp mục mà rồi phía rồi có áo xùm lên tới cả nạ bạc và chàng này đối chứ nó bởi dương sở rộng bởi quên tha và chia đi tựa bán phô là miền tặng ọc này anh ấy cứ dương này dây áo viên dương thì thua áp chia cất dương mặt ai cho đó Việt Châu ná và nẹ ná áo lối làm yên tạo kháng đóng ngay hay chỉ cô này vô bay rồi bóc vào tên hà hôm nay kháng và chia tới bật tay khi mà đã quan tổ là tháp đi ba này kiệt thở đã áo dần lên tới bạc tràng nhưng chân dương trong đơn phô là miền ấy bị bạc tràng dương sạch thang nó tới dương trong đơn phô là miền ấy bị khang đó tháp bá dương sạch này tới việc tới rồi nè hay dương khi nhóm đại trên này tháp đi ba tôi bây ông lâu tha lập yên tàu khang đó tháp đi ba ở khi ông quay bài doán tôi khi ông ta xa bạc tràng à mày hay bảo khi ông ta xa bạc tràng có khi mình ta tua gió này khi ta khi ông chua tiệt toàn ở đây dương kịch tận tí như sông bay bạc tràng có ham khi nhóm mình áo chạy tôn đây là phong xua phô là miền này vẫn tại khi nhóm chỉ phô là miền tôi bây giờ mất khi nhóm thời không trắng để dây ở vì miền kẻ hạ thật tôi dạy phía sử mẹp nẹ đá kỳ thật ca phô là miền nên ít khi nhóm xong lớp dọc ở khlấy mùi chậm nói vì phụ bóng phố bàn sẽ đạp điều hay nơi sau tôi này tìm mùi bánh hát đây mà toàn trời khí ní khói tê đá miền ca tràn cháu rư có tòa trọ nơi khăn ông chậm nói kẻ hạ thật ca bằng cát cả nạ cam ca chậm phụ cách mùi đại miền đại cái nạp và tráng sna oi ông ca xã bị chết đào tu chìa nhà cần đá hỏi miên ca sừng kê cá phi ông ca sừng cung sì vật ai cô ai khang ri đọt khang cái nạp bị chân công chi sầm lách lục ban bình chia thá
Swa cung vận tải thấp nơi con cầm chụp bắp cô chở bò vì lúc cô chở bò chia sẻ tháp bàn muối đá từ tua phía ra cách pi rót sấp phía ao miên bê sạc cam nơi con cá riết trong cá bò chén nào lúc nó khang cô chở bò cứ tha lúc phơi vận tải lúc ao miên cá trâu rùm nhớ vận tải cầm chặt cô chở bò lấy bánh há nơi to chở nơi trăng thả khang cái nắp bắp trắng lúc mình ai cái phía tại sao cô chở bò mình ai cái gì ở khi mà xong tiên thôi khỏi mình tích hạ dương thua mà đá cô chờ bó chia ban bằng cát láng đòi dương kìm chặt sọc đòi không ai hãy tự tin rô ông đã chết vì tôi đề nâng cho bạp chứng thương ọt bản bằng tay xua thay giáng mạch chấm nói ní nơi bê kháng mục và sân bà miên đầm nọc sài khang để dục bài tôn luôn rô viên cả nạp bạ tiếng pi nơi khăn ông rọt sạp hía lúc ai mù mọt khí nìa khăn ông ca bị chà ra cái tầm rung tử, ưu tí hò nếu chân nông chân năng mệt vọng bồn rồi cài sắp bồn bấy nếu chân nông chân năng bị bồn bấy miễn sở mắt sắp hiếp này bạc này dô bài xên khi nên cao lúc châm châm thằng ai đâm xong đèn xì cầu miễn này cả nạ bạc sắp mà nó cứ miễn lúc côi bồn rướn hay đưa chỉ miễn tí nhẹ mà nẹ tiếp nhầm phê chung mua sống tục thằng cả nạ bạc vốn dình phách cầu miễn này nếu bơ đai cả nạ bạc bì nó miễn á sở nạ chả nếu chân nông sắp hiếp bần ta nếu chân nông chân năng bị bồn bấy bì bồn bấy ở lúc chào thả cô chờ bó lập yên và lập yên bằng tay dừng mơ sở ma mát cả ấy rốt sở phía rốt bó cả nạp bạc với chi chân công chí căn ổng này pram cho nam cả lòng tay cả ấy quát miên bằng này cả ấy quát miên asana miên cao sấp miên là cao sấp asana chân bi phía bay bảo bi phía bay cổ rốt đoàn tóc tờ lừa bay cổ bạc giả bằng tay nông cổ khăn này cô chô bó chân cô chô bó thua ca tờ tam sở phía chân thô mặt đá này chán nhẹ đó miên asana chào tha ạ bít nâu dùm hiên như miên em lấy đi cả nạp bạc và trang không ban hà sắp làm cái ấy vậy chứ nhóm có miên chấm nưa thả cả nạp bạc và chia chôn đại miên hốc sắp phẩm vay asana bảo anh ấy kia phô là miên krak lơ ca đại lực chứ ách bố ngọt cái này hai lực sầm na tư sắp hi đập bây thơ vì sao thả nạ cam sầm rắp pram chân năm tư khẩm mục nít chỉ rưu mùi xỉ chấm nói mùi đại tốt tư tư không thả tìm tì ao nhà cả đà tìm tì ao ăn ca xạ vì chết châu mà nhóm xong bình dương mình phơi cá thì mỗi vì sao khi chúng chế nẹp phô miến thì bị khi chúng sẽ đáp nẹp vị phía này vô bái ẩm bí bánh hạ càng bị chìa ta dù anh ai cho phía phô an đại dự tế phần tài môn là khi chúng phơi sẽ đây sẵn là than trong cáo khi chúng ai bóng phô nghĩa tà rộng hà hết ấy ban chia cả nạ bạc xong nền sĩ tiên tà rộ dù anh hai cả lòng tay nếu phía đại đó mình toàn miên nào cả mình ban sắp xây dựng bóng sông màu này mình toàn miên ca bảo vệ trị tiên lực lên tốt vì bèo hạc sát tam sầm nào bóng sầm nách để cho hôn xa nữa ai đám ban tờ xây lý cách tư bằng đa và tê hát tờ lê khay này kích bóng phiên tì cà rông bà rí chùm nuốt đọc bóng buôn rốt tăng ông ca xa hạ bởi trị chiết lục ban kỳ mùn không lúc ai đám ban tờ xây tờ rốt mình trây kỳ dung ca bó tê chụp bôn nơi thứ ngay bàm khai cả cà ra gà lòn tư là bây ở nhìn dây ông phi rưu bánh hạ kích bóng phiên bà rí thằng tạ và tráng quạt tay để lực láng ẩm phi phản hà này phân tay dương khiêm su nè chú bắp nhôm su nè bị phía lục thả ông ca xã hạ bởi trị chết kỷ miên nị tệ bị thi rõ bỏ kỳ chân ông ca xã bị trị chết đai tỏ lo mộc miên vọt tỏ miên châu mà căn lực Campuchia ní cứ đào hết chân mộc bị kết bóng phiên tì cọng phá rí chân năng mùi phong phẩm buôn rối cao sập mùi đai bị phục đại miên bà mật bà tê tăm phám hay nâng bà tê hạ tà lệch hay nâng ban chân ôl bằng hai bằng quốc bằng chí ai ông ca xã với chí chết nghĩa đôi cô cho bó nhá sập hiếp đôi kịch bóng phiên hai cô cho bó đôi ông ta anh chân cho nó nụ cho nó riêng chồng hai cho nó riêng chồng nơi bên nụ mình bán ạ này nhá ai rùm ly ở rớt tập ba ở Tây Tạ ở rớt Campuchia nơi nâng gần lại anh tí cứ bằng thay một chút là ca dù ân một tiết ở rớt tập ba rớt bó rớt tha bị ba chúng nó nụ cả rớt tha bị ba hên xâm rấn rưu có rớt tha bị ba ở Tây Tạ rớt Campuchia rẽ xa con nơi đó đá hay dụ ấn bàn chủ rịp chân cơm tại khăn ông cơm khăn ở Tây Tạ tập bố một phát bó cho nó được tìm mũi có một bàn rủng lý rớt tha bị ba mũi tránh đây chúng nó tìm tí ổn tạ bàn phơ hai ổn tạ bàn chóp bệ sạc cam đọc bọc luôn chân nơi chân nằm một bộ rơi cao dập bẩm bấy khám mẹ ai cập phía khí này bảo tốt bây giờ miên bánh hạ vay khí này nơi cả đá phân bình rồi viên con to xe mọt trăng dần này cầm bia nâng con to xe mọt trăng rồi bảo dần này hôn sáng để dụ răm tay tí phí nâng tí mùi nơi phê luôn cả đá ấy bọn ta đầm nó sẵn để dụ bài mùi bàn cát là hai bát bằng cát cô châu bò này là không nông cơ rõ khăn khám mẹ chân ông ta chết con ta mơ bị cái thì bọn ta nơi phê luôn
tiếng sầm nay còn biết nên cá nó tiếng ai đau đang si mình toàn miên cả ấy thế nếp nó ta ai ao du ân châu mà phe buôn bán đi cầm rất trâm tại cái roi cá bỏ chân áp nửa chân năm cái ở pi pon mà pon buôn ở cái vùng bấy ai làm lạc han mê đồ ta đại chiết prai sắt ở đó bỏ kẹt ly kha thì cá ông cá sẽ chiết ông chơi nhẹ đất non cả bay bạ từ miên sầm đại chiết sâm sầm đại hồn sai sầm đại còn biết ai đau đang si sao nên tôi tu tiên là ha nơi vì miên rót chẳng cam môn vận tài pi nu vật tự nhiên là bao nhiêu anh ai bằng chóp khang chóp khang khang để vô bài ban đi mình ban đi hiện kỳ tầm pi pi lúc ai đau đang si mình ban châu tế hiện kỳ cvp cái nào bạn bị chôn nâng hiện kỳ phun dịch bệnh ban bằng chóp để vô bài trò chọn đi nơi ai ri chụp viên chạm tầm mốc cám ở đi chợ thập đại tiếp rồi bóc bẹ bề đa chiết sầm nách trên hợp đồng xiên lục tại nơi pi lúc miên ca bằng cách nơi sự tham ban tân sự phi chân khiêm sang để gì thà nơi pi lúc ឆ្នាំ1990ដោយកែសម្ពលអវ័យគ្នាកណ្ដាលពេញអសថេរភាពនិងអបគមថ្មីក្រហមអង្គការសហប្រជាជាតិមិនអាចមានវត្តមាននៅក្នុងការជួយបញ្ចប់បានផងហើយក្នុងអាណត្តិដែលរៀបចំបោះឆ្នោតដោយអន្តរជាតិអាចជួយបញ្ចប់បញ្ហាកម្ពុជាបានទេនៅពេលនោះរដ្ឋទាំងតំបន់អបគមអន្តរបានបញ្ចាក់បានចាក់ចេញដោយបន្សល់ភាគីខ្មែរក្រហមមួយនៅបន្តរំខានគេហៅថាតំបន់មួយរដ្ឋបាលទី đại sản lại lục tan phải chịu. Chứ đầm nó sai nơi pin luôn. Ta nè na nè bắt chọc. Cứ không ai. Chứ khi em này dễ em bị du ăn hai pin nó kia bằng phát mình toát bắt chứ em sai ôn tạ tránh đi. Đại miên bị chạc lục bị càng kẻ như đi khi em xong tôi. Kể thà chẳng nói ôn tạ kể thà mấy kể thà bê bắt cây la. Bê thằng ngay châu bê thằng ngay bê bắt cây la bê thằng ngay bạc lan bê giúp châu bà. អញ្ចឹងអានោះផ្នែកដែលយុរដ្ឋបាលកន្លងជាងឃើញអញ្ចឹងនៅឆ្នាំ1993គឺខ្មែរបានបញ្ចប់ប៉ុន្តែអន្តរជាតិគេបានលើកទឹកចិត្តដល់ឆ្នាំ2003តើមានអន្តរជាតិមកជួយទៀតទេតើមានអង្គការសហប្រជាជាតិទេមិនមានទេអញ្ចឹងខ្មែរហើយខ្មែរនៅពេលនោះដែលបានបញ្ចប់គ្នាឯកឧត្តមរង្សី ពំបានទទួលយកនៅពរិទ្ធិទ្រិះរបស់សម្ដេចព្រះបិតាជាតិទេចរចាក្នុងវាងចតមុខត្រីភិគីពេលចេញមកខាងក្រៅក៏ថាខ្ញុំចេះតែសញ្ញាទីបំផុតរដ្ឋាភិបាលទីភិគីនេះចំណុចទី1ចំណុចទី2លើកដែលវិបត្តិហើយព្រះបិតាជាតិគណៈបពប្រឆាំងមិនបានស្ដាប់ទេបើស្ដាប់បពស្ដាប់ព្រះបិតាជាតិអត់មានបពប្រឆាំងទេរដ្ឋាភិបាលត្រីភិគីជំនុំជាតិអាចពិចារណាដោយខ្លួនឯង ឥឡូវនេះទីមទីឲ្យយូអិនចូលអ្នកច្បាប់លោកបានវិភាគថាតើយូអិនមកតាមច្រកណាពីព្រោះយូអិនគេមានស្ថាប័នរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិដែលធ្វើជាប្រចាំឆ្នាំនៅខែកញ្ញានិងមានក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខអង្គការសហប្រជាជាតិជាប្រជុំមាន15ប្រទេសតើមកដល់ពេលនេះមានការស្នើសុំជាផ្លូវការពីកម្ពុជាឬយ៉ាងហោចណាស់ពីភាគីនៃ នយោបាយខ្មែរដែលក្រោយការបោះឆ្នោតមានអសនៈក្នុងសភានេះមានបានស្នើទៅយូអិនគេមកតំណាងរហូតមកដល់ពេលនេះយូអិនត្រឹមតែចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍កោតសរសើរការបោះឆ្នោតលើកទឹកចិត្តឲ្យខ្មែរបោះស្រាយគ្នាប៉ុន្តែសួរថាវត្តមានយូអិនចូលមកជាអាជ្ញាកណ្តាលចូលមកតាមច្រកណាវាអត់មានច្រកចូលច្រកចូលយ៉ាងម៉េចកាត់ទេសិនសភាអរគុណសម្រាប់ទេសិនហើយចាំបន្តទៀតបាទសូមអនុញ្ញាតសម្រាប់ព្រះអង្គសិន បាទបន្តទៅទៀតចុះអរគុណណាស់ដូចអញ្ចឹងតើមានភាកីទាំងពីរស្នើនៅខ្ញុំអាចចាំបានថានៅពេលដែលកម្ពុជាស្នើបង្កើតសាលាក្តីខ្មែរក្រហមសម្តេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីទី1សម្តេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីទី2នៅថ្ងៃ 26/6/1997នៅថ្ងៃ26/6/1997បានទៅសេលិខិតទៅអគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិលោកកូហ្វីណាន់ថាសូមឲ្យមកជួយរៀបចំបង្កើតសាលាក្តីដើម្បីកាត់ទោសនេះតើតាពេលខ្មែរស្នើទៅអញ្ចឹង រដ្ឋអធិបតេយ្យស្នើទៅបានយូអិនមកសួរថាមកដល់ម៉ោងនេះសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្នុងនាមជាអិសរាជជនជាន់ខ្ពស់នៃបកកណ្ដាលអំណាចដែលឈ្នះឆ្នោតលើកទី5ទៀតនេះតើមានបានមុំមាត់ជាមួយនឹងអៃដមសំរងស៊ីលោកគូកឹមសុខាទៅសេះទៅ UN អើទេបាទទី1ទី2តើអង្គការសហប្រជាជាតិចូលមកស្រុកខ្មែរបានតើមានសេចក្តីសម្រេចពីមហាសន្និបាតអង្គការសហប្រជាជាតិទេឬក៏យ៉ាងហោចណាស់ មានដាក់សំណើទៅក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខអង្គការសហប្រជាជាតិទេក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខអង្គការសហប្រជាជាតិនេះគឺមាន15ប្រទេស
nè hai chi sát tháp ban ẩm nát cầm phu đồ bao nhiêu anh chẳng được nông đập pram bát tê nữa vì miên pram bát tê chi sát ma chắc ở chân trái bao chân nào còn thấu đây bảo sân chỉ miên pram bát tê nữa bảo miên bát tê nam mũi chấm tua mình ai có phải châu má này ní chi à vậy đây khi ông mình hiến đấy khi ông sắc xa pi nè chụp bắp mọc hẹp chân chân được nông chấm nóng pram bát tê bát tê chân đây chi bát tê mà ha ẩm nát chẳng khang sẽ tại cách chẳng khang vô thiên là vô bài ban quan tro sa to chấm phu ca bao chân áo lát tập hồ ca bao chân quan tro sẩm nát đại châu hồn san chi này vô rậm tây rồi ta hại ta ai miên vót ta miên rồi bao ông ca sa bị chi châu thế ta ai có bị chống công ta sa sân sóc ông ca sa bị chi chi thế bảo pram bát tê mui bát tê ban quan tro rồi ta hại chân dương mưa tới khơi lát tập hiệp bị ọt hai cả long tới nữa xua thả ca on ra cũng vô thi nơi Yugoslavia nơi ai Iraq nơi ai Afghanistan ta ông ca sắp giết chiến đã đào tua snow này bằng hả rưu mươi còn NATO cứ American không có khăn NATO ông lê ở rốc chấp đáp vay đi dù ân cron thầy chiến đã đào tạm cao để xa xa đẹp hiếp dập bằng năng đi chân đi miên này nè hai xâm rạp Campuchia tại miên ca chăm bạch NATO tới châu on ra cũng đi hai bởi vì ta tạo miên pha và giao bởi dương dây bị đây ta dương miên pha và giao cho anh kì miên pha và giao cho anh bị dương chân phần tay tôi dù vinh dương khơi mất thẹn là chia mà hàm này chịp từ tế tầng ơn kì bàn lớp tất chất ở thông máy bảo sài kênh ní cư chia trong lạch sân hồn chân khi ông ai sử dụng dây ở khơi ta ông ca xạ và chia chết mình ai hai khi nhóm mân mơ khơi thả ông ca xạ và chia chết ai đau tôi chia nhà cả đau bán thế hãy đá tôi chia nhà đá đôi khi em phải vô mình phơi ca ẩm bánh bánh ta trôn mau chỗ nè trôn vì ác ban vì tôi thay mình cha thế rất ở thấp ở tay hãy Campuchia chỉ rất ở thấp ở tay khi từ tôi qua Campuchia tăng vì cao chết trong tim Paris cho mau cứ giữ miên tầm năng coi tôi cho nó mình ai che tại on ra cung ấy ở ban đi bởi on ra cung ban mình chăm bánh miên rồi nã say pi thnu bằng cách lang nơi sau snu hãy miên ca sa ca pi và tuyên ham này hàng sụp lốc sẽ lấy áp lốc sống cùng dũng đại Việt Nam chuông xa ca máu rung to không ai đấy dù anh thấy châu đời đấy chứ ai khi mình dễ bỏ thật rồi chân nơi không nông chụp lại ní nhưng mình chưa tha ông ca xa bị dịch chết ai à, châu màu chìa nhà cả đá tam ca xa xong thì đôi chứ này nè vì phí ai kể đi khá đôi chìa nè xa chìa và nát đại lúc châu này vốt nè này vô bài xem xe tiết cái bàn lực tật chật ai không ai đó xa rai kia sau tới với đại sản lạch đại châu hồn sản lục miên và xa nơi phiên sân miền chế nâng nơi ai lại tung sở áo miên ca tự chê khí nè tự chê khí nè đặc bây mùng môn khí nè bằng ca sở thạp bàn sở phía hai đặc bây bằng to đặc chít dương to tầm mục tiết thua giang mách đặc bây sở sở khí nè bị bú rí kịp bàn pháp dương ở sở khí nè hỏi chân mọt đo mọng ní khi nhóm mình miên chụm nửa tí bằng tay giang na cả đói dương khi ông chia nẻ ở thà thị bái dương khi ông chia nẻ ở xa tu bay chia mà hà chân lúc quam tổ giang mấy khá cho lúc ai nhìn dây ta soi dự phiếp chung cả sau nhìn dây ta quam tổ cả nạ bạc và chia chân lúc chung bà chia ảm mánh chân này khi ông nhìn dây tu là tu bà dương nế khi ông mình men thua cao việc chụp xe đi à lấy xua ta việc chụp xe sai xâm đại tế bộp sai sai miên tạc trọ nế sai khá lăng dụt tật xa xàm cốc chọp hỏi nế à nhìn lúc của ti họ tại sam cốc dần lại dần sáng cứ sam cốc rồi việc không ai sam cốc rồi việc không ai mình men chia ca bầm bay bầm bạ đầm bay trút ra thì sam cốc đại nhóm vô mặt đó nay là vô bay dần lại cứ miền này thả mạch bẩn chóp sừng kìm bẩn chóp thiếp cây cỏ không ai chia ni thế đi chia ở vây đại chia sam cốc sọc không ai sừng nhẹ sừng lại đấy anh em vót chân tì đầm nó sai miền tây mùi cốt tì mùi cứ không ai lịch buôn không ai lịch bẩn ông cứ chạy chạy kia đại khi ông ban cướp chấm nếp xua sầm đại nơi sơn miền tây thả cả lần này trong cõi trăm bảy mươi phút sầm đại ai nâng miên ca từ chạy chấm mùi ai đâm sầm đen xịt lúc ban đi vào xa ta lúc nâng chạy gì prapra không giật than ở phía đó là bạ tàu vào lúc đã bay tẹt tàu kia ní cứ chia chấm nói mùi để hai hai khi nhóm nơi tây miền chấm nưa thả chấm phải chọc ní ai trong cõi bẩn chọc ở viên hôn san đen xịt nơi bị miên san thì phía từ chạy kia không cõi càng thay hai khi nhóm nơi tai chấm nứa hai khi nhóm nơi tai tập tu trong vô co thả sông mê ta nẹn là vô bài cha chết cha cầm đất
The chay chin yên bên gần lạnh, the chay bì môn, dưng the chay tàu vi ác, and I like you mean vi mean something peep, how vi mean something peep, mày mẹ bóng sâm lạnh hôn sáng phát mục tê, kêu chia rộ bóng chip, rộ bóng kmai dưng tóc ngon nít, and rap dưng phu ka, and chung ác mean chung nuk chung krai, nè yê kin yên tàu, lóng sài kin yên tàu, bay chào rộ bóng chip, sợt bán sợ peep, luk chung bay chia chân hai, has a pam hock bum bay hai, dưng chai kin yên tàu ti hoi, the kim luk mân plug ka. Buôn phải ăn rồi coi giang mấy anh không lực gì ho nhưng trái bị vút và giao chiết từng ốc này nét đây chấm nén cứ thả dương từng ốc này anh khi nhom nơi tài miên chấm nư hai sông âm pi vừa nêu đào bom ô từng ốc sông ai kết âm pi pha vị bạc khi nhom ban vị phe khơi bay bay đầm nạc cá ấy lấy nấy dương nơi nông đầm nạc cá tim mũi đầm nạc cá này cá cho cha khi nấy cho che khi nấy tôn tôn chấm mũi khi nấy tại khi nhom nơi tài miên chấm nư thả mày bị sao mơ mơ bị sao mày bấm ví dụ ở gì giờ đấy VOA đang đang xem miếng được sao máu sốt máu sốt nát như vậy máu và câu nữa rửa mũi đại việt chọc trên khi nhom mặt áo máu này sốt nhau khi nhom chỉ nẹt bị phía hay khi nhom chỉ nẹt cả sai mà phơi cho nắm khi nhom mưa khơi thà ấy có thở tại miếng chậm nói chập đau tay tại miếng vi bệnh chọc tại bắp bị sao cả lò máu sau khi mai này khơi bệnh chọc đợi ca cho cha bệnh chọc đợi ca trở chơi kia hỏi ní có chỉ lướt tim mũi đại ta ớt bị bệnh bệnh đa chết rồi bỏ dưỡng tư vì bố phí phân vấy ớt mình bị bắt này dấu bài thế ta dương khám ai này khám ai chết này dây chết này thế hãy nhóm chưa tha ai đông xâm này xí có học chiên sầm đạch này dụ có học chiên sầm đạch này dụ cháu cháu nế ai đông ra xí thì tiết bán cháu vô tờ ca côn ở Boston nế côn xây lúc tam phô rồi mình tu mà chẳng mà khám ai dương ta ca nà miên cháu hãy chả chả đây chẳng ai miên cầm đất chả tôn khang này dụ bái hãy ai chơi chơi này nhóm miên chẳng đưa tha vì miên xâm thịt thiếp, nâng khai tư chia cả lại xâm thịt thiếp mùi xâm rập chùm nuốt khám ai lớp tí mùi rồi viên hôn xa nâng đèn xì đảm bệnh bằng chóp nơi bằng hà ni ní chì ca kích mình phơ cá rồi bọc nhóm hai khi nhóm nơi tài miên chùm nưa thà chiêm khám ai nâng mình hô sọ đảo xa tay nẹ nè dô bái lúc mình toàn xa xô khí tí vì bố môn ở lấy nơi nơi khám đập nạ ca tí mùi chơi chê khí còn ai chô rồi ơ tí tí rồi ơ tí tí cư miên này thà bát cam tốt hơn bát cam rồi bỏ ai đam đen xí từ chuột dùng môi nó bát cam để quan tro cái nạp bạc bị chia chun chẳng kia có sờ lăng sầm nát như vậy đôi khi này kia sờ lăng ai đam đen xí cầm được khác vận tải kia có sờ lăng sầm nát như vậy bạc này ní châu không chút ở sát tì tì rồng vung tì bay cứ miên dưa mình chọn khơi ở miên trên sấy chia sờ vắt tập hiệp làm bay cà phê đi hai sông công bị phịa nè sông công ai bị phịa tha nếu như sao mang sư thà bạn phải chăng miên năm nay cả mỗi tháng hơn mất làm bay ha ba tạ cám ao rót thà bị bát prapra con to bạc rát rồi hãy do cho nà bảo chuẩn nơi chăng ai nà nơi chăng ai nà lo tụng nà ca đi khi nhom chưa thà sẩm nay để cho hôn sàn lọt lon cắt đen sừng kriem lon cắt tăng tập tăng hà đi cứ thà miên về thi sa tục toàn mình ai tây là biết nơi Egypt bán đi hãy có sông còn hãy trong có chưa thà vì mình thua mặt ở khám ai đây hay mình cứu nà vô chùm rung ở khám ai tới bài này đi hay bảo sân chìa thật đó đi khám ai bật mà chắc luôn ai nhỉ tại dương miên chùm nưa thà xông ai khám ai tới ở khám ai tốt cùng ai cho vì khéo vì mặc bốc cho chú bà bà năng tất chùm nôn bà bà năng ta dương thật lộn bà bà năng ế lấy ní bánh hà nơi khám mục xâm nách đây chú bán bằng chia rung hơi à nhà thoát đá đây rập mặt trái cực xa bàn trời bật to tạp đàn hơi chui phải chia riêng cứu tất chấm nốt đáy nâng mà đó bảo sinh dự dương phước ba tạc ca mô tiết mà hai ba tạc ca mô tiết ta dương khá lâu xa bà nà còn tại dương miên bánh hà sẵn kìm chùm mùi nâng thay hơi miên tất chấm nốt kê giả nà mô tiết ta phải chia riêng rồi bao dương nhàng nà ta dương sốc chất bạc nâng tiết tại khá nhông miên chùm nưa tha bệnh vì nhiên là khăn bệnh vào mà cao bây ra chết rồi bao dương và ăn nương chui thôi mà vẫn tuôn chết nhẹ này vô bài tập ăn nương hai dạng hai na tê cay pi bòn mấy trăm sông tần liên thì cho sầm nai khi sông tôm pi la khi nhập bắt áp con nhẹ này vô bài thì lục bu cơm giặc ha bé tập hiệp chui vay ai đam đen si ai khiêm phong khiêm thắt bát bu đo tập khi nhập chui ai đam đen si ta môi hiệp ai chui thôi mà pi la bờ về xa quá khi mà thiên vậy vay cơm giặc ha nương ở liên vay sầm nai công pi ở liên ai khiếm xua ta ai đam miên ca chẳng phải thở chuốc cho môi sầm tay đầm bay bằng hai như mấy ở ấy dương thơ chẳng ôi khiếm thơ mạch khiếm thơ mạch là lấy khiếm đó là lấy nè ai đam đọc pi lúc thở khiếm mà hai chân ra
ទូណាស់ពេលដែលខ្ញុំទៅបោះទៅតាមមើលសិលាឆ្នោតនៅឯសាលាទូស្វាយព្រៃគាត់ថាខ្ញុំមិនមកកោសោះទូគេខ្លៃទូឡៃវិញបានខ្ញុំនិយាយថាអាយដាំទៅមើលថែខ្ញុំនិយាយថ្ងៃ31ខែតុលាឆ្នាំ2012ភាសាខ្ញុំនិយាយយ៉ាងម៉េចណាពីព្រោះអស់លោកតើដឹងថាអាយដាំរៀងស៊ីពឹងពាក់ខ្ញុំណាលើកទី2ណាបបប9មករាពី2011មិនអាចបំភ្លេចប្រវត្តិនឹងបាននេះ anh ấy dương vậy ở trong hay khi nhóm bây giờ nhóm bắt chọn tay anh chưng hồi khai tiết thì đám được tạ phun xin tạch bao giờ lúc chưa mau cả nạp tạ xong đang suy có tha chơi nhóm thang khi nhóm bắt ọt toàn anh ca muốn bởi dân ở khi nhóm chê cái này bao giờ lấy bắt máu ở khi nhóm chê cái này ôi ở khi nhóm ta chê tầm nay không biết khi nhóm ta tới thơ bách tầm nay muốn nhóm hồ lúc bần là lúc nơi sau phải ăn mau với nhóm qua lúc anh chưng bây giờ ở khi nhóm chê này ở thang vậy à lấy mau đi nhóm chỉ nè thà thì bài mới con thỏ sầm nay đây chôn ra bị bố hết đây bị bố khi em ai chỉ luôn chậm nay bị phe cái tiếng được nông ca chui rừng cung nãy bị bố sầu dưới đằng ọc ní hay lúc bão chậm hò chăng anh chăng hay ao lâu khơi khi em hiền ri con đã bọc cô nơi nông tha ban rót đại thơ khóc khi em biết ai nhiều nhiều nào hay khi em như vậy bỏ man cho nam ấy bọc cho nam chuyên tu khi em nơi đây để gì chăng hay khi em còn khơi nhà nhẹ để vô bái cha chết cha cầm đất đai anh chăng khi em chăng phải chạy sờ róc ở khay làng bên thả tim mũi tôi không cả lại tại sao này khi nhóm mình bàn mưa khơi ông ca sạt chết châu chìa nhà cả đá tê pí tê tê pí khi nhóm xong ao bò co chết đòn nẹt này vô bài được khi nhóm bị chẹt lên muốn thả ai đâm lốp bưng kẹt khi nhóm đai chỉ nẹt bò miên ở lâu khi nhóm bò ai đâm bên thả ai đâm từ chơi khi nia ai từ chơi chỉ mũi sầm đai không mài từ hai bên dây ông lấy bả rắn bên bờ ruột đôi ai đâm tê phần tai bờ này dây ông pí pan ha chẹt đai rót xong thì tiếp khi nhóm chưa thả reflexible đai lì là ta lục ao lục rùm khi nia từ chơi khi nia pan ha nấy hay khi nhóm nơi tai mình toàn miên chầm nứa tha nâng miên mà hạ ba tài cam thì ắt toàn miên chầm nứa tê hay xôm ao bị chơi chun ngóc ở rong chầm phu pan ha nấy hay sân khâm thả chiêm đây buôn chiêm đây bật ắt bắc nấy đây nè nâng từ chẹt nâng từ chôm khi nia hay mình miên tê hay à lấy khi nhóm á ở lục rùm quạt khi nhóm nơi quạt tần xăm từ sau khi nhóm nhớ nhớ tê khi nhóm ắt nhớ nhớ tê miên là khá dễ tê ta cho lam mà chập cao vía tại tu chỉ giang na đại khi nhom kết tha ao lúc còn chấm hai đấy vận tai khi nhom xong phải chia tha mà chỉ khi nhom thưa cả tai thọp thòn cắt cái thưa chân đã thưa như đã trong khởi vùng phật ư khi nhom phải chia thọp từ đam min phía thay của mọi đam min ư ấy mà khi nhom khai tham ai khi ai đối chân này khi nhom ẩm pi vào nơi từ lọp từ quỳnh cá bót nó bằng cho hai ấy hai tốt kia là cái chun cả nạp bạn từng pi lục đau sải hai khi nhom nơi tại miền chấm nưa tha bạn hà nó đo chèn ắt cho kẹn hay cái nào bạn chúng mình vô lại hay mà rồi mình phải rút nhom sẽ đập ai đâm sơn cháy nâng ai đâm chiêm buồn sầm nách có ban cả chẹt đây càng na cho bo kê bậc ca tham miên sầm ma chết mà rồi mà phải rút hái rót sập hía ai tập na ca ban hay rút tới từ ba từ ấy tới miên là phải ai cái rất hay hay không sông chấm nhíp na mà rồi đo bổn buôn rút ca luôn pe cho với chỗ miên mà rồi mình phải nè hay là pe nút không dễ bao bông cho anh tin sầm nách có lúc phải chạy xong sau cái sát ca lúc này nơi rót tập thi ca lúc khi nhóm chạy phát đam thua ca từ tua ca này nó mới có sầm rót sầm luôn đó vì mau bấm bấy phát thật ăn mau bấm buồn chút nhóm chạy tôm ai đom bật thiên sam nên si nên tụng nang lên chúng ta chôn bị chôn chúng ta tự tự thay bật kết tự niêm về mà hàng sát phù có bị chôn tự bầu nhưng hai ban chỉ miên mũi phía kỳ mũi xuyên sập bột ai của bay đi mũi tiệt tẹt lo gì tẹt ai thông tại sao ấy tại sao mình toàn chỉ bắt đầu tập lâm lang ai đang đang xí sủng nhà chết pru cho tang thuê còi bên nữa là pu cơm giật khác và đẹp mà khi nhom và tha nhưng tha pu biết cho mau về chôm nói với ta ấy ao thoáng nhưng thời chua cái tiêu mùa ai đang đang xí nhưng tha ao tới lúc thiên quật cho tang thì há mới chết chân phía anh chui chuẩn nghiệp sủng nát ông khi nhom phong tha ai khi nhom tới dư mà tôm cả nó là pu à kia hậu lòng đi nơi nhưng tha pu pu chui bao chúa ơi pu cơm giật khác cho phong bùa là bốn quật ai gặp việc nghe tha ao mau đảo lấy ai đang đang xí trên châu thấy chúng còn mau tạm khỏi đó là tê mà thuốc gặp tê với ta phía với ta gặp to này phía chuẩn biết chung sầm đại con còn nói lục khăn nhom chạm tê này đó cả mau buôn là nghĩ lục bu cơm ra tê mà nhom ra thiết thì ai chuẩn biết sầm đại này dụ nói còn vô bao khăn khi nhom vì bố khi nhom ở tạm thì chung bố bằng máy thở nát khi nhom mẹ đang đang xì cái tiêu này bất tất cả bất đó khi nhom để giấy tì bon bằng bay hai tê nó ban là nghĩ lá ban bắt chéo sụt bắt chéo nhưng chân nhom chân để giấy tha mà thời gian nó khi ông tẹo buồn chứ này chứ riêng mưa mau khơi là mệt ní khi chia chụp mệt mỗi đại hay khi ông từ xây không còn nót hay bao nhiêu chứ khi ông cho người trẻ ta mình biết ai tê khi ông dùng chưa thằng nhé nhớ bái quật tại những thứ chẳng hay bàn tay giang na cả đó khi ông nói tại này dễ tha
quạt chặt tàu mai hay mình chỉ thay thế hay sập rốt cái đây mình khi nhom chuyện này thà thì bái xong ở lục vua là bị bắn nhà hàng bị khóa ở khi nhom trâu tai rốt chấm nốt và sóc bị buộc khi nhom mình chuyện này cả sai bỏ tới mọt đất đi xong chấm biết thà thà thì bái được bọc nhom lục mưa lang vinh khi nhom tay này dây thà khăm mai nằng khăm mai đọt sai vì chân bắn nhà hàng hay xong đáp bẩn tu phải ao mà cha si sờ vắt sờ đi mà ta đáp bẩn tu lục tư hai ạt tha đi bài bọc nhom phần tai đời xa tại ao lục miên ca phuân trở lâm khi nhom mình bỏ sai khi nhom mình vô tế ao lục từ mưa thay khi nhom để dây ngay xa mũi khai tổ la pi quan đạo pi tao khi nhom để dây dài mạch là tệ to nửa đường khi nhom cao rộng bằng cao sắp từ đáp nơi bọc nhom vô tập bị mà cái nát mòn dây bọc nhom chạ ra khi nhom để dây khi nhom từ tu lại ai trong phải chạ mát thế ta ai tóm phân khi nhom là phân lương ti pi trong cái đời bằng phật đó khi nhom để dây cho ao khi nhom mà ban chấm nhiệt này nhóm ban phát đuôi đam ở miền ca chuông nhẹ này vô bài choang phun này bạ phải chăng chuẩn mũi nước ở tây tạng nhẹ ca tốt mũi nơi nông tinh nơi nông khai mi tàu nào nhóm chuẩn nhiếp hay sông tô sầm này để sang nhóm nhẹ cả sai miền ca tốt nhóm để dây nhóm nơi tai bẩn to thưa cái ca nữa đặt bây giờ họ chỗ họ thưa mấy thì phun nhóm ban để dây thà bảo sân trường mình miền đồng nó sai thế khi mưa khi ai miền anh hà chọn kiêng khởi ca bỏ sao vì vô gia mình chứ khi nhóm ban sân nào xong ở miền ca chụp hai chuốc mình tới chuông phu bẩm phật nơi cả nạp bạn ai đam ra gì chỉ mui nâng mình tới ca tu mui đại bàn chập khi ông sanh xong thảo miên ca từ chơi khi nhớ tới hai dương ai sẽ vay rồi giờ mấy bị buộc khi ông này dây thà bảo vô on đã chết mau sẩm tách mình trông đi con tay bảo không ai đừng không ai khi ông chưa ra bắt đầu sẩm tách không ai sẩm bao lâu có không ai tiếc không ai co được tiếc đối với cái khi ông xong như vậy xong tôi nói tại khi ông biết không còn nào khi ông mình bệnh trên thà khi ông này dây chỉ mới tụt na hơi mình tay cho ông phun này bạ bị chăng na tại khi ông bệnh trên tại khi ông biết không còn nào hai khi ông này dây tại khi ông ban miên này thằng này sẩm man là chết khi ông nơi tại trong khơi nhảy tam giang gì tim phát bầm non khi ông ban sẩm này tại trong gói mình men tam cho khi ông tê bầm man tê mà còn là tại khi ông vừa đi ngay đập bầm buồn nô pi còn đập mũi là hốt mà đau khai bầm mũi đấy còn tại chọn gì đau quần đau quần na sẩm ra đau tiệt sẩm mà ở cô na lục tiếp để mang đôi chia sai sập để tì chiêng sai sập ram để tì chống giờ miếng rắm để nhẹ phải chui mà chống mình miếng ở vây mình thèm thì thế cứ chống nghĩa cào tách bẹ bòn rừng cái này bằng cả bòn để miếng rồi bọc cái xuông xe cái cách còn đôi chia anh ukrat rồi bọc thì nó thập bị bà rừng nằm lơ đi vọt chun mình trời đi chia xì bến cọp khăn khó gặp khăn cơ thần nam tạ sợ lệ bấy gặp khăn thần nam sợ lệ pí hay gặp khăn cơ để cầm rết đòi sam sập buồn mơn buồn buồn riêng anh ấy cứ không cầm rết mũi hay để không ngẩn lục rết có đôi chân sẽ cái bậc ca bồ đề miên ở bậc xuống sẽ được cách sầm rập đi thì cao thì trầm này rót sập phía để đi rót tháp thì ba bậc nuông đòi cả nạp bậc chỉ chôn bậc nuông đòi sầm này để chùa hôn sái nâng bẩn to nằm la to tới tiệt chỉ mang trong trăng lướt vô bài nhà này màu này gì bị thất lực không phan cả nhịp thật xa rồi bao rì rọt tha bị bà hơi không vô cho lắm tha ni rì rọt tha bị bà để nằm lá ni nằm bay cho ai tọp tới nâng vấy đá cả nạng bạc này vô bài kì bàn đặng chanh này cô này vô bài rồi có bao kia mến đi cả nạng bạc phải chi chôn thư bàn tới tam ở vấy đá bạc này vô bài xin thì ban xong này ra cho mỗi bằng phố ôn quan tài thác cả nạ bạc vị trí chút mân xong này ra mà mân xong này ra hay ở vậy đại cả nạ bạc này dụng bài xin thì ban xong này ra nung vì thất được khốn ông phèn ca như thật xa rồi bó rị rọt tha bị ba rồi bó cả nạ bạc vị trí chút để đất nuông bởi tế rồi ta hơi dương nẹ đất nuông bởi tế cả nạ bạc vị trí chút lúc nẹ đất nuông bởi tế nên lúc thưa ở vậy vậy lúc để tam cầm rất từ tam lát tập hiệp chợ sài từ tam ở đây nhờ cái hơi tha từ tha tập hiệp chợ sài này trở ran sẽ tập cách này thạo vì ca chiết ở bên sân chỉ dương chết từ sân son để ra vì khu phong đan đoạt cao thế vì tới đau được khnhi chân rồng chiết ở lục lục sài mình tây thì cả bên là còn để muối quạt tha quạt nâng ở từ đó muốn con tá quạt mình men chỉ nét rút được lớp lâu nằng mà con mê nè bà nè mũi con nè bá con nè ca chở cốt cô đã bị tơ đôi khía thế phần con thật sự thật con nè can chở cốt con mơ thật sự thật là phiếp nâng bởi sân như bởi khó mực trong lươn cả lạp lan rứ co à bề nâng bia vì tơ trâm cầm rất nâng
nè tha ở tới bậc sông với sông ở tận đầu nè nó bị khóc khnề tận năng con tai cô đai với cô ở tận đầu được khnề dương mưa đầm nặng tầm bốn rồi đặt tha bị bán đã chơi nơi mình vô bãi đầm láng không với chăn mà phay phịa rồi một trời để cả gì vẫn có đôi chị con cầm lăng và đập một mà chăn mà phay phịa rồi coi mau cứ dương ban pháp đồ tết tết tam cầm nam sẽ tới cây chợ sài bà ở lớn đi sầm nay đây chùa hôn giang ca bị thay nên lùng chơi tới sầm nay sầm na có đôi chơi tung sơ cho môi bị chia ra nước sài cả đá khai cả đá khỏi bọt sáu cứ lục ban bạc cả chẳng ở lớn cứ xuống xây từ cây lục chảnh từ cây bạc cả có đôi chỉ trên nhà nục rất bao nhiêu đoạn tháp bị bát ta một tray rich cà gì bơ cọp khăn cơ cơ tao nằm là dạ lệ pi cọp khăn cơ lệ bơ cọp tao nằm dạ dạ lệ pi tao nằm dạ lệ bấy nó cứ lang cầm đất bập bênh đôi đá ban chun mảnh mảnh đi hay men bập bênh năng đi to từ tiệt chẳng à mấy đại bạn này vô bài quạt son này ra thay dạng tích mà liên bạc khai ca mà co mà rồi ha sắp đồ lại đúng vì thất được không chẳng cao này phan cả bà nên này vô bài đồ mà cả nạ bạc với chi chân để đất nông và tê thế con là thay cả nạ bạc với chi chân mân son này ra được biếm đi thử cứ thử từ tam chủng hiên từ tam phan cả vì công này tự bảo nên vì công này tự bảo đi nước sông chi trẻ tha nị tị ca tị pram khang mục ni ri rot tha pi ba da đắc nom noi kana pa pa chi chun min samnai dai chu hun sai lup nung khot khop ban to ti pi bo yong tam sthan phiep chak sdaen setakech jeung laung na aach ko tha bi ka chiet keung doy dael khnung sekdai prakas pordamien robos kasuong setakech na anchang jeung trou tae yol pi panha ni mu tiet khom leuk leang tik chos dae lup sol tiep ban leuk panha chong kro ni trong vô tha bị chia bờ rót lục bẩm binh cả ta bậc cây trở bỏ lục rủi ro hai cả bị hai mà phay bẩm bay cả đa cả lòng một đi class nam đây mình toàn ở đây cái trong còn mình toàn ở lại đây cái chọn được không ai đây dương cả ta bậc cây hai mà phay bẩm bay bàn chọc sập group hai hai nơi mình du phần màn hai tí tí cơ cho bỏ lục nâng bậc ca là tập hóa bàn đỏ son cây ple cả ple cả bà ple cả bàn đỏ son ple cả bà ai không chịu chịu thà lật tập hợp mà đào san pleca này vì mình miết ai prai pro vì lật tập hợp cái pleca để chôn rung chiết của đôi chân đã nhiều bài bản triệt cao kỳ để trai thay mà phải tập bay mà thế bị buộc phải chơi cơ bị chia sao mai đấy cả bộ đỏ quần trái vì nơi nồng bốc này mà non chẳng thì tu toàn tới về tranh chấm nôn an sản nặng vì mình prai pro thế học tập bay ha pram là nên bởi anh ấy chỉ tiết sản nặng trong đấy chẳng chấm nôn đang hay đại cả nã phạm với chia chôn lục ban cất ruồi chia sải hơi nên sủng lên thị trường đại khái thì lúc ai sẽ riếp chăm mình ai thì lúc mình riếp chăm riết rót tháp bị bán bàn mà là sập bộ mùi bảo hả mà là ai sập bộ mùi đồ cái sao thì cứ hấp bấy để sập phía cái này ngay phẩm bốn khai bị ná bị bỏ mùi bà anh nên cứ ta ra chắc ba là lấy ta chấm hiên mình to tại tại thưa mấy nhận để vô bài có phí phải chia vào đất lúc mình pin cả tam bậc cách ca bị thay mà phay phẩm bay mà hời nhóm mình trăng ao nè này vô bài na có nói mà mắt na có bò được tiền mà mắt na có du ân dương miên bọt vì sao ta lục dục thiệp lương dương miên bọt vì sao trong khơi ba nhà ha để cao lang để khôn ông vật tư dương tăng bị cao bẩm bay bị quan bay máu đầm nó sải cứ ấp miên ấy cả bị khăm ai này vậy khăm biết khăm biết một cái gì đấy bọt vì sao thằng cao như tự tiết nè ở vậy đại diện các làng ở thì phía chỗ mỗi khnề chết xám sập chăn lắm trong mình chóp miết đặt khmai đằng khmai thế để dây tôi một khnề chóp nè on lại chết ban tra mà đăng lư thế và tôi bây trên đời sớm mai tôi sờ vót cái sập mà quan bổ bố nói cái sập bây bây sập cả cam rồi mà ôn tạ du ân để ai đam ở lúc sai ở đây tiêu đi hoài ngay đi chỉ bây sập cả cam thống nè đọc bằng bay và tê chậm nay lôi pi quan liên rồi là hay pê sạc cả cam rồi bao dù ăn được không đồng nạ cao luôn cứ nọ xoay như nó xong để phiếp chun cam của chiên nè có bạn đang dương xua thật ta pê sạc cả cam ăn ca giả bởi chỉ chiết rồi có dù ăn đi xoay rồi xong để phiếp chun cam của chiên ban chục chơi ớt ớt tê hôm nay có hôm đào tranh bị cách prom priên có dù ăn không biết làm tập phiếp từ ô tiên hôm nay có hôm ơi mà chôn tọc cho trả bản
cho cha mạch bán bậc khmai gõm kêu dùm phong gọt đào chanh bị cách bồng riêng bằng to sân kriêm xí vân bỏ chân áo chân áo cả hợp bấy khmai gõm nữ bênh bây thế nà lúc rồi rồi thiếp bằng chân áo này này dì thà à cà xí thưa đồng nào tầm ổm liêng phong côn khmai gõm khmai gõm khmai mà nét lạ xây cắt phơi mà đá ọt hiên châu tí bài lân có tầm ba nơi bài lân hay tầm ổm liêng ọt hiên tớ phong xa mai nu đôi xa ta bia á sợ thê rập hiệp bê chọc bê sạc cam ôn tạ dù ấn bình chọc tới thác ban ngoan một nơi son để phiếp chun không ai tí anh ấy dường hiên tự tu xóa ca phất ni hơi để bê sạc cam rồi bỏ dù ấn trong ai gì ban thác bê sạc cam dù ấn xoay đâu son để phiếp chun cam của chí và ra chơi nè ban chốc chơi trâm tài ngoan ở miên đồng nào cả bỏ chân áo sẽ rây bởi hữu bác cao dập bay tí phân ta son để phiếp vì ở ban chốc chơi xong thì phía đại ca lãng bị ca tranh ông bí vô nè vô bái chứ nè chứ nè rồi bó dùm này để chú thông mái nâng khám mại để dì cái này lên bắt đầu đồng đạc cao đi ta trong cơ thể bởi sân chỉ miên sổ chăn tiện không nông ca bởi cho ba nhà hà vì mình bị bạc đi mình chăm bác tờ rộng dù ăn đi cô cho bó lúc bán bạc ca lúc ảnh khất khóm đọc sài ba nhà hà tờ tam phơi chấp bạc ba nhà hà để mình bỏ ở đây không đồng đạc cao bó cho nó tờ tam phơi chấp bạc hơi từ đó cầm rất du ân đó cầm rất ấy cứ co cho bao khuôn smart từ cái chai co cho bao ăn được bao từ tam pleasure bắp để bán cầm bắp đấy sự thị triệt thuê từ bán đầm nang từ nã pạ từ pi pạ ông ca sừng công gì với chiết được ông lại chiết mà rùm cái hơi khơi chắp bàn tiêm toàn làm bánh pi tháng ngày nơi co cho bò pi tháng ngày để rót chắp nên lật tập hoa ở miền prai pruol đủ thế và nít cứ bằng hai tí đầm lá phiệp mùi hải chẳng hạn chồng nôn ác sẵn ạ và phần đây cứ chỉ chăn tẹo được bọc và chi bởi rộn không ai dương côi cho cha cái tờ chô tóc cho cha tờ nè ọt miên là nà cài bị không ai thế không ai để dưới thế bàn cả nạ phạm phải chi chôn cam phải chi bạc thư chồng ho hai xong đây đây chô hôn xa lúc bán thư xăm bởi tiên thôi chất lúc bán thư chồng ho hai lúc bạc bệnh đồn ba lúc bạc bệnh đồn là bây rong trăm ca chở chê khí bằng cao các bạn mà xin rộn sập hìa cho chê khí thân nế bố cả nạ bạc phải chi chôn bật cất tam sầm ma sầm lến bật thiên là lúc bật thiên sập hìa lúc bật thiên ti muối nế ai cả nạ bạc phải chi chôn đó à lúc bật thiên ti pi ai cả nạ bạc lục thân cả nạ tam bạc ca chùm đi tem của buôn pram buôn rồi co của buôn bây giờ lúc từ tam sầm ma sầm lến tới cho chê khí thân và nó dương nhà ao ba ở thưa ca là không sập hìa tới với cho phai đòi lại đi rót tháp bị bán hà sấp bông muối cả nã bạ phải chi chun tầm học sập bay sập lên thưa bán này riệp trong bán này đi ai phải trông sập hìa mà trông mình anh ấy việt tu để tí bỏ sai rồi thầm một nói cứ à cứ nửa lứa công gia thầm một nói đi bản thân trong bàn yoga mít ra chất sập muối màu mưa mưa sập bán này mít ra chất sập muối kí trái trăm chủng luôn nét nằm na riêng để không rót sập hìa tí mà rồi mà phải luôn dạng tịnh luôn mà miên lấy thang cô cho bó coi về bậc ca là tập hòa phơi cá cứ cô cho bó từ tu score mình chi chung mua nét nằm nang ria để cả nãy bạn để tới ban thì chỉ bỏ ra bao nhiêu con trâu mở rồi mà phải bảy cứ cô cho bó từ tu score mình chi chung mua nâng mình chung mua ấy cả nãy bạn phải chi chun vì lê riêng tim mũi mà nó không sắp bằng bấy cả nãy bạn scrutiny vì lê mũi mà nó ha sắp trắng một tới mở rồi mà phải bảy cứ cơ cho bó bạc cát tổ tu score mình chi chung mua nét nằm nang riết trang rồi một phẩy bảy rùm còn té mà còn té từ vì nó từ lừa đến bị bẩn đắng từ chi bỏ ra thế nó bởi sân chi nằm nang riết na mùi miên bẩn đắng là nó có bị phá nhà đây chân chọc đi tệ vị thi ở chọc thì là cây là bó cơ cho bó đi tệ vị thi bẩn toa thời ấy có tên bạc nào học sắp ngay cho bạc bán chay mà nó lên học sắp ngay đi có tên bạc cao là tập hóa cơ cho bó nâng bạc chạp chạp này chân bởi rít tu này tí đọc phung phu bằng phốt rồi bó bạn mà hàng sản có ảnh chướng nét tăng mà rồi mà phải bày ở chỗ rung và chung là mấy bậc ca sổ phô lập thiền mà rồi mà phải bày nâng bây giờ phải chung từ bốn bà sân trên là nó ạ vô từ miến có vì ọt là một ọt rèn xe đầm nà ca phải chung đây nè ưu thì họ thả lỡ nhận ra mùi mình trồn tam ca còn chơi bọc ra mạc sạch nên lấy xe mang được bọc băng bên quả là chiếc bắp cơ cho bó vì to thì cả nạ phá nó bọc băng chỉ phơi cá ban dốt bằng bậc khục con tay bởi đẹp mình chố vì xe được bọc bằng bởi xe mà được bọc băng cơ cho bó mình ạ nửa nhát áo
asana ni nơi tụm nế vì thất nơi cao mà rồi mà phây rồi còn mà rồi phây bấy vì không nên rọt thơm mà nói đi tới cả dốc asana tụm nế ni đã kê bóng bóng ni mau bật cụp ai cả nạ bạc đại miên asana được không rọt sự phía làm mấy ao việc cụp mà rồi mà phây rồi còn mà rồi mà phây bấy sọp nên rọt thơm mà nói người ta chân sập vào mùi đẹp bóng bóng bà đẹp bóng bóng anh ấy trông vì mấy nạ chùm niên chứ bác bóng đáy trông vô mau vì phía tới vì khơi hình chẳng chẳng bàn tha sông của mà ai do miệt ra chất sự của mỗi chia chẳng nạp khả năng nên trong miền là vò dòng nấu bó thả lấy chô khía chỉ chê khía bằng cao các bạn mà xin rõ rồi biết thôi cả tầng hay chan kẹo rồi bỏ phần chi bó rõ nhưng khơi nha cả tập ở cây bó lúc bằng bánh hai sông cùng ai ở miền là cái hai thằng giúp tầng xa bằng phó lo ai tầng thương là dụ ở đây bạn tầng cam lạ nâng lạ còn là bằng man thằng ai đi phần chi bó rõ chạp thì thằng ai mà phây bằng bay máu bị khắp nền nơi cả chân co thế đôi khi mà sờ ấy nâng trong bị nứt mưa tô lụa mía ấy thom thom lụi ban thom thom lụa rọn yun tùm nếp cái bắt ta hơi cái khai bị pru xa này vô ba chân máu vì tư chỉ thưa ao bị chi rọn bên cá phơi bụi nên là đấy trong vô thương tha không niêm chỉ rọt khăm máy trong ban một bên cả ta bằng cây mũi sầm nôm vội nhận để vô bái làm bấy châu tộc cho cha riệp trong qua mình xin rọn sự phi thưa ca tư làm bấy ao vì miền phi rồi luôn nè sông cổm ao bằng co nhung nhung hang xa là mui đây vị trí hai con đồng ao cao nơi ăn thề được phiền sầm cúng nuôi dương miên bọt vì sao tuổi hai bà ao quân là đôi pi về liền đôi pi về chọc như trong thành phi đã sông ao quân sông của rục lìa bà.